Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Ass-agi-nni, s laden n Ṛebbi ad d-hedreɣ ɣef ahellil i d-yura Dawed, win mi neqqar Sidna Dawed. Sidna Dawed yella d agellid d sselṭan n wegdud n Isṛayil, netta i d agellid wis sin. Ihder-d, ikteb-d deg uhellil-agi, u yenna-d: "Sidi Ṛebbi d ameksa-inu." Ad ɣreɣ uqbel, sin ad kemmleɣ deg wawal. Sidi Ṛebbi d ameksa-inu, ur yettxuṣṣu wacemma. Wayra. Sidi Ṛebbi d ameksa-inu, ur yettxuṣṣu wacemma. Yesɛedday-iyi deg welmaten izegzawen, yettawi-yi ɣer wemkan anda llan waman yersen. Issiǧhid tarwiḥt-iw ɣef ddemma n yisem-is. Ɣas ad ɛeddiɣ deg uɣzer n lmut akked ṭṭlam, taɛekkazt-ik akked tɛekkazt n tmeksa ad ḥarbent fell-i. Tettčačareḍ-iyi, tettḥadareḍ-iyi. D wigini i d imezwura i d-ihder Dawed. Ameksa d ayen nessen nekkni deg tmurt n Leqbayel, anwa ur neksi? Zman sɛiɣ tixsi, nesɛa sin izamaren, yiwen neznuzay-it, yiwen nzellu-t i lɛid. Nesɛa taɣaṭ. Llan widak nniḍen sɛan tiqeḍɛiyin d ulli, d tiɣeṭṭen. Nessen d acu i d lqima umeksa. Ameksa, daɣenni, deg wawal n Ṛebbi, mačči yiwet n tikkelt, mačči yiwet n tis snat. Sidi Ṛebbi yettwasemma d ameksa n wegdud n Isṛayil. Dawed, anda i d-yura awal-agi-ni, asefru-agi, acewwiq-agi-ni ɣef Sidi Ṛebbi, yella Dawed uqbel ad yili d agellid, yella d ameksa. Taqsiṭ-ines, ahat ma yesumḥ-aɣ lweqt akka ar zdat, ad d-hedreɣ cwiṭuḥ fell-as. Zman yella Dawed, win mi neqqar Sidna Dawed, yella d ameksa. Ixeddem, yettaru-d ihellilen yettbaraken, i seg iḥemmed Ṛebbi, seg yettcekkir Ṛebbi. Yessen d acu i d ameksa. Yeẓra d acu i d lqima umeksa. U daɣenni, deg wawal n Ṛebbi deg Lɛehd Aqdim, Sidi Ṛebbi yettwasemma d ameksa n wegdud n Isṛayil. Safi, imi ara d-ihder bunadem, imi ara iɣer bunadem d ameksa, mačči d ayen ur nettwassen ara, d ayen yettwassnen, tamusni, yeɛni, ifazen. Fiḥel ma nehder-d d acu i d ameksa, nessen-it. Ar ass-agi-ni llan imeksawen deg tuddar-nneɣ. Ar ass-agi-ni mazal bunadem yesɛa tiɣeṭṭen, yesɛa ulli, yesɛa izgaren, yesɛa tisita, ikess-iten. Lqima umeksa d lqima tameqqrant. U dagini yenna-d: "Sidi Ṛebbi d ameksa-inu." Sidi Ṛebbi d ameksa-inu. Yeɛni, imi ara nṭil ar wanect-agi, ad naf tamusni n Dawed, tamusni talqayant. Talqayant, tamusni deg Ṛebbi. Xaṭer ur d-yenni ara Sidi Ṛebbi d wihin neɣ d wihin. Lameɛna yenna-d: "Sidi Ṛebbi d ameksa-inu." Am ticki ara d-iniɣ: "Wagi d aqcic-agi d mmi-inu, neɣ wagini d baba-inu, neɣ wagi d axxam-inu, d ayen ssneɣ." Safi, Dawed yessen Sidi Ṛebbi. U Sidi Ṛebbi, wagi fiḥel ma nenna-d, yessen Dawed. D ameksa-inu. Ur yettxuṣṣu wacemma. Dagini, yenna-d belli ɣas ad ɛeddiɣ deg texnaqt, deg iɣeẓrawen, ɣas ad ɛeddiɣ anda i yella ṭṭiq, anda i yella, yeɛni leɛṣer, yella Sidi Ṛebbi d yid-s. Nessen nekkni idurar-nneɣ, nessen iɣeẓrawen-nneɣ, nessen-iten, neẓra belli tamurt n Leqbayel tecbeḥ, telha, lameɛna daɣen llan imukan i d-yettaken lxuf. U Dawed yenna-d: Sidi Ṛebbi d ameksan-inu, ur yettxuṣṣu wacemma. Am akken ameksa yettawi ulli-ines, taqeḍɛit-ines, lmal-is, yettawi-ten ar iḥemmamen, yettawi-ten deg irmaten, anda llan, anda yella ṛṛbiɛ, anda ara ččent, anda ara ṛwunt, yettawi-tent ar waman yersen, maca anda llant tḥemmalin. Akken i daɣenni Sidi Ṛebbi i d aɣ-ikess. Akken daɣenni Sidi Ṛebbi i ikess Dawed, xaṭerc iwala iman-is am tixsi deg tqeḍɛit n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi d ameksa-inu. Ttkal d ameqqran, d ameqqran ɣef Sidi Ṛebbi. Yenna-d: ɣas ad ɛeddiɣ deg texnaqt, ɣas ad ɛeddiɣ deg tmeɛṣert, deg wayen yuɛren, taɛekkazt-inek akked uɛekkaz n tkessawt-ik, n tkessawt, ad ilint d yid-i. Ɣur-neɣ ur nesɛi ara aṭas, ur ẓriɣ ara aɛekkaz n tkessawt, lameɛna ɛla ḥsab n wid i d-isefrayen awal n Ṛebbi, nnan-d belli akka deg Falesṭin, ameksa yesɛa taɛekkazt, ayen f i yettkennid, ayen s i yesɛukkuz, xaṭerc d adrar, tettɛawan-it, ittekkay fell-as. U yella daɣen yesɛa aɛekkaz d aɣezzfan, i wakken tixsi i yeffɣen i ubrid, ad as-ixdem cwiṭuḥ akka, cwiṭuḥ ar tmeẓẓuɣt-is, ad d-tesri ubeḥri n uɛekkaz-nni, ad d-tuɣal ar umkan anda yebɣa akkenni, ar wanda i tella ṭṭmana. Wagini, Sidi Ṛebbi daɣen, imi ara yili mmi-s, imi ara yili win yumnen yis, yeṭṭafaren yis, yeffeɣ i ubrid, xaṭerc nekkni d imdanen, ur nezmir ara ad nili 100% yal ass, daymen ad nettili kan deg ubrid-nni d iseḥqiyen. Yella ddnub deg-neɣ. Ɣef tikwal, netteffeɣ i ubrid. Lameɛna Ṛebbi, s uɛekkaz-ines, yettarra-yaɣ-d. Mačči d aɛekkaz ara tewteḍ, mačči s uɛekkaz ara akken i ɣ-kkaten akken zzman. Cfiɣ nekki, cfiɣ f uɛekkaz amek yewwet yiwen wergaz, yewwet-iyi-d s uɛekkaz ar ugerbuz-iw. Qerriḥ mliḥ. Mačči s uɛekkaz, mačči akken i yekkat Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur ɣ-yekkat akken s uɛekkaz. Meɛna s lewhi-ines, s wawal-is, yettarra-yaɣ-d ɣer ubrid. U yenna-d daɣen, tesserrusayeḍ-d ṭṭabla yeččačaren d lxir gar yiɛdawen-iw. Dawed iɛedda deg umeksa, iɛedda deg wayen, deg tixsi, yuɣal-d am ticki d amdan. Zzman mazal ar tura deg tmurt n Falesṭin, mazal d iderma. Akka nekkni ɣur-neɣ mazal d iderma, adrum leflani, adrum leflani. Dinna daɣen mazal d iderma. Ɣef imi ara ffɣen deg ubrid, imi ara iruḥ umeksa, neɣ imi ara iruḥ yiwen d amsebrid, ad iruḥ anda, deg tmurt-agi ar tmurt-agi, deg taddart-agi ar taddart-agi, yettɛedday f tmura n iderma nniḍen. U tikwal, yettili ccwal gar tudrin. U tikwal gar imeksawen, yettili akk ccwal. Safi, yenna-d Sidi Ṛebbi, imi ara d-yili akkenni tmeɛṣert, imi ara d-yili wayen yuɛren, am mergaz-nni, am umɣar n udrum, amɣar n taddart, ad d-isres leɛnaya ɣef mmi-s n taddart-is. Imi ara tili lexṣem, yiwen wergaz ad yili lexṣem yid-s deg temdint nniḍen, deg taddart nniḍen, ad ruḥ taddart-agi, ad bɣun ad rren ttaṛ, neɣ ad bɣun ad fken lxeṭṭiya fell-as, ad ṭelben deg-s lxeṭṭiya. Amɣar-nni n taddart ad d-iḥun fell-as. Tamenzut ad asen-d-isres, ad asen-d-iheggi ad ččen imensi lwaḥid. Ad tili tgella. Ɣef wayagi-nni i d-yenna daɣen, tesrusayeḍ-d lmida yeččačaren d rrezq. Ɣef wacu? Zdat n yiɛdawen-iw. Zdat n yiɛdawen-iw, iserrusay-d lmida, i wakken-nni taɛdawt-nni ad tekkes gar-aneɣ. Akken daɣen Sidi Ṛebbi yettili gar-aneɣ akked yiɛdawen-nneɣ. Yeččačar-aɣ-d d lbaraka-ines ar yiɛdawen-nneɣ. Aɛdaw mačči kan d win i yebɣan ad aɣ-ineɣ. Aɛdaw mačči kan d win i d aɣ-ibɣan cceṛ, lameɛna daɣen d aɛdaw d win ur tettemsefhameḍ ara. Ɣas ma yella taɛdawt-nni d tamecṭuḥt, lameɛna tella taɛdawt. Ɣef wayagi-nni, yenna Dawed, yenna-d dagini, Sidi Ṛebbi d ameksan-inu. Sidi Ṛebbi d netta i yettḥaraben ɣef lḥeqq-iw. Sidi Ṛebbi d netta i yi-ttḥadaren. D ameksa. Ɛeddan leqrun, yenna-d ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wawal-is, d nekki i d ameksa yelhan. D nekki i d ameksa yelhan. Ameksa yelhan yettak tarwiḥt-is ɣef wulli-ines. Ameksa yelhan d win ara yeǧǧen ayen yellan merra ad iqbel aɛdaw. Cfiɣ am ass-agi-nni neksa. Ahat wid i d-iṭṭalayen sin imeksawen d wid yeksa deg taddart-nneɣ, ahat cfan am ass-agi-nni, tella yiwet tagut d tameqqrant, d tameqqrant, d tameqqrant. Ur tezmireḍ ara ad twaliḍ akka f lmitra, ur tezmireḍ ara ad twaliḍ. Truḥ-iyi tixsi-nni. Ur ẓriɣ ara amek truḥ tixsi. Ḥezneɣ, ttafleɣ. Anda ara ruḥeɣ? Anda ara tt-afeɣ? Wa ɛelmeɣ belli dinna llan wuccanen. Lukan ad neɣfel cwiṭuḥ akkagini, ur tt-nettaf ara, ɛelmeɣ belli ur tt-ttarraɣ ara axxam. Itqelleq wul-iw, ḥezneɣ, bdan-iyi-d akk ula d imeṭṭawen, txenq-iyi am tecki taxennaqt. Ad ḥemdeɣ Ṛebbi, nufa-tt, nerra-tt-id axxam. Akken i daɣen i Sidna Ɛisa yenna-d belli d nekk i d ameksa lɛali. Ameksa yettaken-d tudert-is ɣef wul-is, ɣef izimer-is. Sidna Ɛisa yenna-d belli ma truḥ-as tixsi i umeksa, ad iruḥ ad tt-id-iqelleb, ad tt-id-yaf. Ur d-ittaɣal ara axxam, ur itthennay ara ḥaca ma yufa-tt. Sina ad tt-id-yawi axxam, ad yefreḥ lferḥ ameqqran. U nekni ass-agi-ni, ay aytmaten, a taysetmatin, nezmer ad as-nini belli Sidi Ṛebbi d ameksan-inu, ur yettxuṣṣu ucemma. Sidi Ṛebbi d ameksa-inu, ur yettxuṣṣu wayra. Xaṭer Sidna Ɛisa yefka-d tudert-is fell-aneɣ. Sidna Ɛisa i d ameksa-nneɣ. Ɣef wayagi, aytmaten, a taysetmatin, ḍemɛeɣ deg Ṛebbi ad tilim deg tqeḍɛit n Sidna Ɛisa. Ad tezgem deg tqeḍɛit n Sidna Ɛisa, ur tetteffɣem ara i yiberdan, ur netteffeɣ ara i yiberdan. Lameɛna, d imdanen, nezmer ad neffeɣ. Sidna Ɛisa yella d yid-neɣ. Ad aɣ-d-yerr ar tqeḍɛit, u ad aɣ-iḥader, i wakken-nni aḍar-nneɣ ur ittruẓ ara, ur netteɣlay ara, d netta ara aɣ-d-iṭṭfen afus. Aytmaten, a taysetmatin, neḍmeɛ deg Ṛebbi belli lbaraka ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ameksa yelhan, ameksa ameqqran, ad tezg deg wulawen-nwen, ad tessimɣur lǧehd-nwen, ad tessimɣur liman-nwen, i wakken-nni anda ma nella, ad neḥmed Ṛebbi u ad t-neckeṛ. Ǧǧiɣ-ken di lehna ar tedwilt nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi.